Ama suwa mallulla maqilla amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqichallay panichallay kunan tarikullachkanchik 18 junio killa ya 18 junio killa horanchikpas riki 8:06 de la noche, 8:06 de la noche. Bien, wawqillaykuna pallaykuna willakuykunaman riki yaykullasunchik willakuykunaman kunan punchaw paqarin paqarinraq riki kunan miércoles kaptinqa paqarinllaña kay corte de agua, corte de agua kachkan riki en diferentes zonas riki mayqa zonataq paqarinpaq kachkan chay zonata riki qhawaykullasunchik a ver kaychusmi kasqa a ver Kikapata manam kaychu este es sí es, ¿no? Sí es, sí es 19. A ver, 19, sector Nueva Esperanza, sector Licenciados, sector Américas, urbanización Jardín, Perú, Santa Elena, San Melchor, chaykunapi paqarin riki yaku pisinqa riki chaynaqa por si acaso yakuchata wisichakuykichik aysakuchapi riki paqarinllañam chaymantaqa manañachusmi kanñachu cortekuna wawqillaykuna pallaykuna manaña kaptinqa bueno este imananchu haykananchu riki chaynaqa wawqillay panichallay chaynaqa willakuykuna riki chayarimun llakiypaq kunantaq riki organizasqa karqa paro nacional de transportistas kay Lima y Callao nisqanpi gremios de CNT y ANTRA paykuna riki protestaq lluqsirinanku karqa sí cierto lluqsirikunku pero mana ancha karqachu kay no casi movilización normal mana ancha kay paro miskirqachu riki chay nichkanku riki 15tañam wañurachinku kunan watapi kunan watallapi desde eneromanta hasta kunan punchawkama riki choferkunata riki kay mana allin runakuna mana chay cupo pagay munasqankupi riki hinaptin justamente chayrayku paroman yaykurqaku pero mana ancha kay paro sachakuyman churarqachu Limata kay ATO niwanchik riki ATO servicio público normal Lima y Callaopi al 100% manataq ni chulla carropas purinchu nin riki y kaypi un fracaso nispa nichkanku seguramente movilización tina asllata riki kay parota rurarqaku Limapi como preventivo chaynallatachusmi porque mana ancha qayakuy karqachu ni gremiokunamanta mayqinmantapas pero ichaqa hamukuchkan kay juliopaq juliopaqchusmi ichaqa miskirunqa seguramente ñaqa chay paroman hayanakuspanku chaypi diferentes dirigentes riki parlarirqaku hinaspa nichkanku 26, 27, 28 de julio kanqa fiestas patrias nisqanpi paro nacional por fiestas patrias chay nichkan riki Puente Nuevomanta chay hanay lawmanta riki chay Rimaq mayu chay waqtanpi kachkan Puente Nuevo chaymantas qallarinqa congresoman bajamunqaku chaynata nin riki kay tayta dirigente Julio Campo riki y nichkanku riki chaypi renunciachun kay mama Boluarte nispa riki entonces cualquier momento bueno chaypi bueno kaypi nichkan riki 26, 27, 28 punchawpaq riki kay paroman qayaykullachkanku paro nacional nisqanman wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi kay sasachakuykunañataq muyupawachkanchiktaq siempre Limamanta rimarisunchik Limapis wawqillaykuna pallaykuna bueno asinapaq hina kayqa porque imaynanpi a veces asisunchik porque suwas riki na suwa masillanta wañurachin pantaruspa riki wawqillaykuna panchallaykuna chay suwakuna riki suwasqa 6000 qullqita riki mallay mama 6000 qullqita Comas lawpi. Y chaynapi riki paykuna seguramente balakunata kacharirqaku, baleanakuy karqa y chay baleanakusqankupi kikinku puralla suwa puralla baleanakurusqaku. Mana Arma yachay maneja yachaywanchik chayta ruranakurunku rikaw chay suwapura kikillanku wañunarachikunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurqa riki kay justamente kay parte lácteos de kay leche, queso, yogur chaykuna rantikuq kay mercado Tupac Amaru Comas lawpi chaypi riki chay asaltota rurasqaku rikaw entonces chay ama chay hapinankupaq manchachikunankupaq rikaw chay balakunata kacharistin riki puririrqaku rikaw hinas chay baleanakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari mas rimari chayñataq riki kay Limapi kay variante Pasamay unayña kaypi mana karqachu kayna wañuchinakuykuna wañuykuna nisunchik wañuchinakuy nichkani imaynanpapis chay choferkuna riki siempre ripun chay qaqata hinaspan lamar quchaman puni riki lamar quchaman kunanqa manas lamar quchamanqa ripunchu chay carroqa hinallapi riki hinallapi puytikurusqa chay variante Pasamayo siempre runata hayan watan watan punta watakunatapas astawan chayllan purina kaptin llumpay kakuq wañuykuna riki wawqillaykuna llumpay kakurqa wañuy pero kunanqa hananta pampanta ruwarunku ñanta chayllantaña mayor parte ruranku wakiqkunallañam uranta purin hananñataqmiki chay peaje nisqanniyuq riki peajeta pagaspa manantaqa purinki hinaspayki riki hinaspayki riki rinki riki chayta hananqa tranquilolla pampalla mas hatun sumaq señalizasqa uranpas señalizasqa kachkanqa sino qaqamiki lamar qucha patan qaqan curva curva riki uranqa chaypim siempre puntakunata chay chaqa nichkani chayllan ñan kaptin llumpay accidente kaq wak Limapi mayta chay Pasamayo mana riqsiqkunapaq Limapaq hanayninmiki hanaynin justamente kunan manachu siempre rimanchik chay Chancay nisqanmanta Huaralpi anchayman rinaya chay uranta lamar qucha patanta qaqata riki richkan carretera chaypi sutin variante Pasamayo o variante de la muerte nispataq nin niqku rikaw anchaypi chayqa pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi según willamuwasqanchikman hina kay kilómetro 45 Panamericana Norte Aucallama nisqanpi rikaw Huaralmanta pawarimunku kay equipo de rescate de la Policía Nacional Perú, bomberos paykuna porque Huaral más cerca kay Limamanta riqa rika lawmantaraq karutaraq rinku maypi chay kachkan kay Lima lawpiqa riki hatun auxilio aunque distritokuna kachkanman achka chay kay uray lawpipas pero más cerca riki Huaral Huaralmantas apurawman pawarimusqaku hinaspa riki yanapakullasqaku wawqillaykuna principalmente chay Norvial nisqanmanta rikaw y chaypis wañukunman kasqa riki huk panichallanchik odontóloga rikaw kirukuna allichaq paysi riki kay Chipinmanta riki Limaman illasqa y chay JP Express nisqanpi chay justo riki ripurun riki waqtan parunman karqa rikaw chaynallataq Ganela Suárez paypas igual wawqillaykuna panchallaykuna chay wañukullan rikaw wañukullan kunan kay Pasamayo nisqanpi kay kilómetro 54 vía Chancay o vía Panamericana, antigua Panamericana Norte nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paymiki kay odontóloga kay panchallanchik y a veces chaynaya rikaw viajaykuna. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay hinalla kay problema fiscaliamanta Aprobanqakuchkan riki kay viernesta riki chay Junta Nacional Justicia yachasqanchikmi hina riki kutiykachin kay mama Patricia Benavidesta riki fiscaliaman, pero lunesta rispan riki maqakunawan tukuy este tanqakacha punkukunatas tanqakacharispa llama hina yaykurullarqa, pero chay mama Delia Espinosa takyapakururqa, sayapakururqa, mana riki lluqsiyta munarqachu. Y chaymanta kunan rimasunchik riki, kaypi justo nichkanku riki kay mama Patricia Benavides kay fiscaliaman kutiykunanpaqsi pakan pakanña kay mama Boluartewan ña parlasqakuña imapaq astawanqa chay llapa chay procesos judiciales kay mama Boluartepa contranpi kachkan achka procesos judiciales, caso Rolex, caso este cofre, caso o chay operachikusqanmanta, bueno, maskuna kachkan riki, chaynataq kay wañuykunamantapas chaykunatam yaykuruspaqa naykurusaq, guardaykurusaq, archivarachisaq llapa chay pruebakunatayataqmi lliw chinkarachisaq, hinaptin riki qhipata kichanqaku, hinaptinpas mana imayna hayk'ayna acusasuyta munasunkichu nispa riki kay parlanakusqaku y chaypi riki prometesqa Boluarte, allinmi chaynaqa llapa chay resguardo policial kay actual fiscalpata riki kitarachisunchik a través del Ministerio Interior, hinaptin manaña kanqañachu cuidaqnin wachimaqnin qanman esa quykusayki nispa, riki wachimantapas quykurqa civilman pachasqakunataraq y chaywan rirqa rikaw. Entonces ña kasqaña kay parlaykuna y chaymantas ña denunciaykunkuña por de reunión secreta wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluartita y Patricia Benavente, ya se viene otra denuncia, ya ves. Siempre pagampa ruwasqanku, siempre musyasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kachkanchik documento, alguna grabación, algún testigo rikuqnin y chaywan seguramente sumaqta taqwichaykuykuspanku denunciaykunqaku, pero kaypi nichkanñam ña denunciaykunña, ya prácticamente ya estamos haciendo denuncia pública. Ñuqa lunesllata kayta nirqani, ñas parlasqaña, ñuqa nirqani chayta, porque chay lunespaqa manaraqmi chay rimaykuna karqaraqchu, ichachu qamkuna uyarqankichikña, pero qayna punchaw martespaqa ña riki diferentes medios chaytaq publicamurqaña y kunanpaqa ña denuncianpas kachkanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki ex miembro de la Junta Nacional Justicia kay mama Patricia Benavides wischuqninkunatas kunanqa atakachkanku, paykunatas kunanqa riki procesota qallakuykunku, imapaqmi chay punta miembrokuna fiscalniykuta qhariyarqa, hurqurqa nispa kunanqa paykunataña denunciachkanku wawqillaykuna pallaykuna, y chay sasachakuypi kachkan, venganza política pues wawqillaykuna pallaykuna imaynam tayta Vizcarrata, Vizcarrawan siempre tupachisunchik porque Vizcarra manachun qharillaña riki congresota wichqarurqa y kunan imatataq ruwachkanku Vizcarrata, venganza política hasta candidatianantapas dejankuchu, congresopaq ganarullan, pero igual mana ni congresista kanantapas dejankuchu, inhabilitaruspanku kunan presidenciaman riyta munan, igual sigue inhabilitado, aunque pay hinama campañata ruwachkan, pay hinallama kay Huamangamanpas hamurun, bueno, ya a veces chayta nichkarqani riki engaño prácticamente chayqa, porque payqa inhabilitasqam kachkan, imaynama llaqtan llaqtan purinqa riki votawaychik ñuqaman, ñuqa yaykuspaq kayta wakta ruwasaq nispaqa, un engaño nichkarqani, pero pay riki nichkan procesoyta allichawsaqmi chaykama hinaspam candidato kasaq nispa riki, bueno, aunque chay Vizcarramanta rimaykunchik mana rimananchikpi tupachisqanchikrayku, entonces como igualito Vizcarratina kunan kay miembros, ex miembro de la Junta Nacional de Justicia chay 2023 pi umalliqkunata kunanqa acusachkanku wawqillaykuna panichallaykuna, kunan acusachkanku y no sé cómo nichkanku rikaw, con ña fiscal Benavides kutiykunña fiscalía minatinqa kay acusacionkuna facilña puririnqa nispa rikaw. Entonces chaykunata pensarqaku rikaw y kunan payta acusachkanku wawqillaykuna a los miembros de Junta Nacional Justicia. Pero mana chay miskirunqachu, pero ¿por qué? Manamiki Benavides kutiykunchu fiscaliamanqa, manam atinchu. Chaymanta riki ninña wawqillaykuna pallaykuna, aunque kayta suyachaykusunchiraq kaqay kaypi chay punta fiscal acusasqanmanta, mana chayllachu, sino kay mama Benavides nirqa riki llapachallan miembrokunam ñuqapaqa votarqa, pleno votarqa, manam chullapas manam nirqachu nispa, pero kaypi nichkan magistrado Tábara, miembro, actual miembro de Junta Nacional Justicia, kunan paytas chay mana favorninpi votasqanmanta, porque ama rimananpaq, antesmi que ama imatapas ruwanmankuchu, upallaku ima imapas pasakunanpaq nispa chay niykuman karqa, kunanqa paytas qatichkanku, cuidachkanku, y chayta ña musyakurunña, hinaptin payqa ya manaraqpas imapas haykapas kachkaptin mejor rimarusaqña nispan rimaramun, hinaspa nin riki kay tayta Tábara, kaqay manam ñuqaqa votarqanichu kay mama Patricia Benavides fiscaliaman kutiykunanpaqqa nispa, y kunan ña riki Chay llapachallanmi votarqa, plenum votarqa nispa niyninku ña pakikurunña wawqillaykuna pallaykuna, porque llullakurqaku rika, llapachallanmi votarqa todo el pleno, y chaymi riki kay resolución nispa riki, posiblemente hasta firmantas falsificarqakuraqpas imayna chay, pero manachusmi falsificanmankuchu, porque yachaspaqa riki firmaytas falsificanku nirqan ninmanchik, pero kaypi nichkan manam ñuqaqa votarqanichu nichkan simplemente wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña incluso canal canal 4 América Noticias chaypipas ña rimarun ña ñuqatam chay mana votasqaymanta ama rimanaypaq qatikachawachkanku policiakunam qunqayta wañuchiwanqakupas qunqayta imapas pasawanman nispa ña publicakurunña wawqillaykuna. Más que nada payta mana chayta ruwanmankuchu karqa quizás hawkalla ni rimanmanpaschu karqa riki, pero como qatikachayta qallaykun mancharikuspan riki ya denuncia publicataña ruwakurun a través de medios de comunicación, chaynapi riki imapas pasaptinqa ña yachasunña riki, pay mana votasqanmanta chay mana riki allin pasarullan o chay payta riki imatapas ruwarunku, entonces ya yachasqaña kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan riki nichkantaq riki kaqaya justamente kay mama fiscal Benavides mana como fiscal kutiykunqachu ya por gusto yanqa riki chay Junta Nacional Justicia kutiykachin hinaptin riki pleno kay turacham churaykusunchik kay tukunanchikpaq ahora sí pleno riki niykurunña wawqillaykuna pallaykuna maytaq chay kaypas huktaqchus kasqa pleno niykurunña aquí es nada oiga mayman chay pasaron kaychusmi aquí está kay uranman churasqani kaqay kaypi nichkanña wawqillaykuna pallaykuna Junta de Fiscales Supremos único fiscalqa mama Delia Espinosa nispa riki lunista huñunakuspanku qayna punchawpas igual huñunakurqaku seguramente chaypi niykunku wawqillaykuna pallaykuna la única fiscal es Delia Espinosa. Kaqay Junta de Fiscales Supremos aclaraykun mama fiscal Delia Espinosatam akllarqaniku kaqay kimsa wata faltachkan chay kimsa watam cumpliykunan cargunta periodonta nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay firmasqayku chay nombramiento actualmente está vigente, manam huk fiscalqa kanchu ni Benavides ni fujimorista ni aprista ni lo que sea. Bueno, chaynampakunata mana pipas huk fiscalqa kanchu, aunque nichkarqaku iskay fiscalmi kachkan, único fiscalqa Benavidesmi nispayman sayapakuqkuna, en fin, pero chay ña aclarasqaña wawqillaykuna pallaykuna, mana kay fotonta qhawachkanchik Benavidespata, mana payqa fiscalchu. Junta Fiscales Supremos nin riki destitución de Benavides es definitivo, manam payqa kutiykamunqañachu imata haykata ruwaspapas. Lunesta qharillaña kutiykurqa, viernesta Junta Nacional Justicia fiscalñam kanki niykuptin, pero nada wawqillaykuna, nada, kay golpe de estado del Ministerio Público paqllurun wawqillaykuna, paqllurun. Mana chayllachu, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, kaypi SUNEDU, SUNEDU riki grados, títulos nisqantapas hurqurunña, yachasqanchik hina paypaqa ni titulunpas kanchu, ni tesisninpas kasqachu, quytaqa qusqaku, pero sutillan rikurirun riki, sutillan rikurirun como esta máster titulada, licenciada, chaykuna lluqsiramurqa, lluqsimuytaq, pero mana tesis karqachu, chay tesisnin chinkarurqa. Incluso rikurachimurqaku kaqay kachkan tesisninqa nispa, chayta qhawaykuptinkuqa totalmente copia. Chay Universidad Alas Peruana nisqan chayqa riki ñam wichqasqaña riki, SUNEDU wichqarurqa riki, chaypis kanman kasqa nispa, en fin, ya. Incluso ña SUNEDUpas títulos, grados, títulos nisqanta astawanña kunan kay mana allin rurasqanmanta kay Benavides wichikuykun wawqillaykuna. Entonces ña nichkanchikña kaqaya ña puntachaman kutirispanchik ña única fiscal es Delia Espinosa, chaynata nin Junta Fiscales Supremos. Y mana chay chaynata nin paykunallachu, sino leypas nin chaynatataq único, según leyman hina Junta de Fiscalillas fiscal de la Nación taqa nombran, manas Junta Nacionalchu, manas congresochu, nada wawqillaykuna panchallaykuna. Justo chaymantam riki ña riki congresistakuna denunciaykuchkankuña, congresista Elias Vara de Juntos por el Perú y Voces del Pueblo, chay kuskanchakuykunku paykuna riki, chay Voces del Pueblo kunan chay wiraqucha ima sutin Pukachu, manam Pukachu, chay huknin Beli, este, sutintapas qunqarunchik, chay maqllapata, chay puneñopata, chay puneño wawqillaykuna pallaykuna, ese Voces del Pueblo que ña partido político riki jurado nacional eleccionespi riki ña rikurachin, ña incluso candidateanqa riki. Entonces paypa partido y Juntos por el Perú chay iskaynin riki huk alianzata ruraykunku Congreso ukupi y paypa pay ukumanta nichkan riki huk denuncia constitucional a los miembros de la Junta Nacional de Justicia, kunan actual miembros de Junta Nacional de Justicia ta denunciachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mana kayllachu kachkan denuncia, sino kachkantaq segunda denuncia por Alfredo Pariona de bancada socialista. Paypas igual, entonces iskay denuncia kachkan contra, mana Patricia Benavideschu, mana chaychu, sino contra los miembros de la Junta Nacional de Justicia por restitución, mana por destitución, sino por restitución, o sea, naman Ministerio Público man kutiykachisqankumanta, chay kutiykunanpaq chay resolucionta hurqumusqankumanta kachkan chay iskay denuncia. Pero yachanchik kay Congresopiqa, si bien es cierto, kay izquierda casta o kay nisunchik izquierda caviar o chay castakuna kachkan, pero asllamiki oposición nisunchik, chay oposición aslla y mayor parte kachkanku wakiqkuna, seguramente chay denunciataqa riki archivaykunqaku rikaw y mana imapas hayk'as pasakunqachu, pero ña kayranqaña antecedente kay Congreso ripukuptin kamas chay huknin Congreso yaykuykamuspa riki kay Junta Nacional Justiciata acusanqaña porque ña kanqaña antecedente riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces ya hay dos denuncias contra Junta Nacional Justicia kay mama Patricia Benavides kutiykachiy munasqankumanta. Ahí está, ahí está, haykam kasqaku miembro kaypi suqta o suqta kasqaku miembrokuna. Entonces ahí está, ya denuncia contra los miembros de la Junta Nacional Justicia por querer devolver a Patricia Benavides al Ministerio Público. Bueno, mistiykunchikraq. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, mana chayllachu kachkantaq congresistakuna, riki kay fujimoristakuna, kay mama Benavides kutiykachiq munaqkuna, como Cavero, como claro, Cavero, pues Renovación Popular pertenecen, paykunas maqtata locoyakuchkanku, hinaspa nichkanku kay bancada Renovación Popularmanta, Junta Nacional Justicia kasuchikuy, imaynanpitaq qamqa mana kasuchikunkichu chay Junta de Fiscales Supremos kachkan fiscaliapi, chayta llapachallanta qhariaruy kantumanta kay mama nata Delia Espinosata hinalla chaypi takyachisqankumanta, mana hurquy munasqankumanta, mana kasuchikunkichu, mana chay nombrasqayki Benavidesta chaskinkuchu, chaymanta qhariyay llapachanta nispas kay bancada Renovación Popular nichkan riki. Claro, como paykuna costumbrado kay fujimorismo costumbrado wawqillaykuna paykuna ley saruywan, chay leyta sarukuykuspa llullakunawan Castillotapa riki secuestrado tiyachikuchkanku y chay ruraywan paykunaqa costumbrado riki wawqillaykuna pallaykuna paykunamanta kaptinqa leypas kanchu, leykunatapas paykunaqa tikranpaykurunku riki, pero hukkuna ruwaruchunqa, hukkuna ruwaruptinqa leymi kaynata nin sanción drástica nispa paykunaqa ninku riki. Pero paykunapa contranpi kaptinqa no, leyqa chaynatachuqa nin, ñuqaykum leytaqa ruwaniku, ñuqayku leytaqa munaspaqa tikraykuniku munasqaykupaq nispam qharillaña wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan kay caso de Junta Nacional de Justicia wawqichallaykuna panichallaykuna. Y chaynallataq ya bueno kaypi rikay mama Benavidesmanta tukusunchik yaqa sapa punchaw nañ payllamantaña rimay, pero nirqani riki maskunaraqmi hamunqa nispa kunanqa seco congresista puraña Junta Nacionalpa contranpiña manaña Delia Delia Espinosapa o Patricia Benavides, sino pelio kakuchkan riki, total pelio riki kay Administración de la Justicia nisqanpi, kay fiscalíapi riki wawqillaykuna pallaykuna fiscalía es clave pues fiscalía miki acusan riki chay paykunam chay investigan riki hinaspa riki chay mana allin ruraqkunata riki denuncian riki pero mana paykuna kaptinqa riki ama ima investigacionpas kanmanchu riki mientras chay Benavidesñataqmiki favorninpi kaqtaqa o sea paykunapa runantaqa guardarqa riki llapa denunciankunatapas chinkachispa y contranpi kaqtañataq como Castillo y wakiqkuna oposición nisunchik chay contranpiñataq denuncias, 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 denuncias riki hasta yanqakunawan llullakunawan riki entonces kay seguramente mana funcionarunqachu porque mana kaqay atiqpaq hina kachkan kaywan seguramente Junta Nacional Justicia riki tumpata upallanqa kay denuncian kasqanwan riki wichataqchun kay Junta de Fiscaleswanña tuparunqa chaytaña cada unota riki kantumanta acusamuytapas qallakuykunqa kaqay kunanqa chay punta pasaq Junta Nacional Fiscales kay mama Benavides harquqkunatapas ña riki qallaykunkuña acusayta riki paykunata disimulado riki chay puro venganza, venganza, venganza wawqillaykuna pallaykuna pero kaykuna sayanqama huk punchaw sayanqama wawqillaykuna pallaykuna así que ama preocupakusunchu hinalla aguantachaykuchkasunchik. Chayñata riki wawqillaykuna panichallaykuna caso de mama Boluarte chay cirugian ruwachikusqanmanta o sipu uyachanta istirachikusqanmanta sinqachanta derechachikusqanmanta riki llullakurqa kikin mama llullakun llullanta ri hayparachikun wawqillaykuna pallaykuna ama llullakunmanchu karqa. Facilla paypaq karqa riki operachikusaqmi permisaykuwaychikya nispa mañakuykuman karqa permisota hinaptinqa ni kaykuna kanmanchu karqa manam kay denunciakunaqa operachikusqanmantachu aunque pay piñakuspan nin ñuqaqa saludniymanta operachikurani mana samayta atirqanichu está bien todo lo que diga pero chay operachikusqanmantachu problema kachkan llullakusqanmantam Palaciota dejarusqanmantam wawqillaykuna pallaykuna yaqa 12 punchaw dejarusqa Palaciota chay dejarunankama hasta firmakunapas rikurirunña hinaptin chaqaya chay grafotécnicamente chay peritos grafotécnicos niykurunña qayna punchaw justo chay nirqaykichik rikaw chay peritos grafotécnicos niykurunña firmanqa falso hukmi firmarusqa manam Boluartepa firmanchu nispa wawqillaykuna pallaykuna entonces chaynapi kunan niki ña kachkanña informe final ante la Comisión de Fiscalización ima nichkantaq chay Comisión de Fiscalización kay mama Boluarteta riki vacanciata ruwasunchik así que se viene vacancia contra Boluarte wawqillaykuna panichallaykuna Palaciota dejarusqanmanta kay denunciaq kachkan imapaqma chay Palaciota dejarurqa dejaruspapas llullakunraq manam kaynachu karqa kaynacham karqaqa nispa tikrampakunata riki rimarqa riki wawqillaykuna pallaykuna y chayta riki musyarachikun chay musyarachikusqanpin chay problema kachkan riki wawqichallay panichallay entonces ya se viene vacancia de mama Boluarte. Yo sé que kayqa informillaraq kachkan, informillaraq, amaraq nisunraqchu, ya, ahora sí, Boluarte ripukunqaña como wakiq periodistakuna o mana yachaqkuna ninku, ya se viene la vacancia, ahora sí se va a su casa. No, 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 manam chaytaqa niswanchikraqchu, ya. Hay que ser conscientes, ¿ah? Si bien es cierto, kachkanña, kay kaqay kaypi qhawachkanchik, perito grafotécnico ninña, chay firmankunaqa manam presidentapa firmanchu, kay huknin falso, hukninñataq verdadero. A ver, mana pantallam churasqanchik, ahí está, ahora sí. Ahí está, uno de ellos es falso, huknin X wan kachkan, hukninñataq verdadero. Entonces, falsificarusqaku riki kay decreto supremo número 17-2023 nisqanta. Según perito grafotécnico número 66, chay 66 páginas kachkan chay investigasqanku del 29 de junio, chay fecha riki del 2023, chay watapi, chay firmanta falsificarusqaku riki chay operachikusqan punchaw riki chay decretota firmaykusqaku riki, chaymantam kay vacancia hamuchkan riki, ña kachkanña informe, pero comisionllapiraq ya anchaya kachkan wawqillaykuna, comisionllapiraq. Kay comisionpa chay informe ruwasqanta apanqaku plenoman, chay plenopiraqmi ninanku arí ripukuchun o manam nispapas, chaypim chay miskirunqa. Ahora viene negociazo, pero mana kay mama Boluarte ripukunanpaq, pero manaña atinqaña negociayta, porque ñamiki negociayta tukurunña. Qullqitapas hapiykachinñamiki achkallay achkata kay wata qallariyllapiraq bonokunatapas ña 20,000 soles ninka lliw aypunakurunkuña, qayna watakunaqa 9,000, 9,000 ta chay 2,000 chaynallata iskay kimsa kutita aypunakurqaku, y chay 2023 pipas igual riki, 2,000, 3,000 chayna nanachamanta aypunakurqaku riki, con cuento de bono kunanqa ñamiki qallaykunkuña, icha huktawancha otro bonito más nispachu huk bonotapas quykunqa, pero ña suficiente Congresopa makinpi qullqi kakuchkan, hinaptinqa más qullqita quyman, quizás más qullqita quyman o cada unomanña, no sé imaynata chay negociadota ruranqa, porque chayñam hamuchkan kunanqa riki. Chay comisión ukupi justamente kaqaya 9 votos contra 13, 3 contra 3, 13 nichkani. Isqun votaykunku, kimsachalla nin manam nispa. Entonces, mayoría pues wawqillaykuna pallaykuna, sichun kaynalla kanqa chay voto hinaptin chay no haykam voton haypasqa kay harqunankupaqqa 114 aw, chayna votosuman hayparunqachu imaynaya, y chay huknin votochu kanqapas chay amplia mayoriallachu, chay mayoriaqa 87 chusmi, aw, mayqintaya paykuna tiantianqakupas mayqinwaya kachkan, chayta taqwichakuykuna faltachkan. Bueno, no somos constitucionalistas, pero kay hamuq punchawkunapi seguramente algún constitucionalista explicaykamunqa, chayman hinamkunamanpas explicamusqaykichik, rikaw. Pero ña kaypi kaqay 9 votos niykurunña ya, informe final aprobado, vacancia de mama Boluarte por incapacidad moral. Kimsa votoñataq manam nin. Entonces kachkanña chay informe wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces kayta puririchinanchik hinaptin congresista-kunatapas hikutananchik a través de redes sociales, chaynapi kay palaciomanta harqunankupaq riki. Ñuqanchikpaq allinninchikpaq kanqa wawqillaykuna pallaykuna, ñuqanchikpaq allinninchikpaq kanqa, porque hamunan riki huk gran cambio riki wawqillaykuna pallaykuna hamuq eleccionpi ñuqanchikpi kachkan. Manañam kayna runakunata akllananchikñachu riki wawqillaykuna pallaykuna, riki conscientemente akllaykusunchik riki, aw, chaypaq kay programanchikpis kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna yachinakunanchikpaq, pero siempre uyarini uklawkunapipas disimulado incluso mana kay programanchik uyariqkunata, paykunapas igual yachanku, yachankuña, llapa runa yachanñam wawqillaykuna pallaykuna, solamente mana reaccionachkanchu runakuna, así que votonchikwanmi kunan vengasunchik riki wawqichallaykuna panchallaykuna, así que ya se viene vacancia de mama Boluarte, haykapipaqya plazota ruwaykunqaku, aw, kay kunan kay informe aprobakuykunña, haykapipaqya, aw, kay 28 paqchu puntarunqachu, porque ña congresopipas musuq presidente akllaymanña yaykunqaku kay junio killa tukuruptinqa, a partir de julio wawqillaykuna pallaykuna, porque musuq presidente del congresoña yaykunqa, hinaspa kay quizás actual presidente del congreso ninqapas, bueno, ñuqaya presidente de la república quedachaykusaq, Boluarteta qhariarusunchik nispapas, podría pasar, podría pasar, pues, uchataqchu ninqaku mejor huknin nataña, huknin miembrotaña akllaykusunchik, paykunaña harquspaqa harquruchunpas ninqakupas, no sé. Pero plenoman apanqakuyay, chaypi yariki yachakunqa hurqusqanku mana hurqusqankutapas wawqichallaykuna. Así que se viene la vacancia de Boluarte wawqillaykuna pallaykuna por incapacidad moral, llullakusqanmanta, llullakusqanmanta. Facilla karqa paypaq yanqan chay llullaku, ima precisantaq chay llullakunan wawqillaykuna pallaykuna, simplemente arí, chay pasakurqan, pampachaykullaychik ya, aquí está mi informe, aquí está tal, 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 listo. Aquí tiene solución, mama Boluarte historiaman pasarunanpaq ya. Qamkuna nichkankichik ya, ñuqa falsificarqani, me quieren meter la vacancia, ama kay cargota hapikuykuspa rikaw, payñataq nichkaq rikaw, ñuqaqa takyasaq hasta 2026, 28 juliopi entregaspaymi pasakusaq nispa rikaw, fácil paypaq. Imata ruraykunan, simplemente niykurun ya, cierro el Congreso, cierro mi palacio, así que nuevas elecciones. Niykurunqa hinaptinqa ancha aywan riki, congresitakunapas hakarayarunqa y ahí pasaría la historia. Hasta qhipata naspapas riki, qhipata presentakuspapas ya wichqaranimi congresota riki, controlawayta munawachkasqa nisqa qiwichanmaraq, pero ahora no, pues ahora no. La única salida es eso. antes de la vacancia. Únicoqa quizás negociayta munanqa, riki, negociayta munanqa, negocianqa, empresariokuna, chay qullqisapakuna, chaykunawan rantinakunqaku, amaya Boluartinchiktaqa huk yaykuruspaqa manapas kasuwasunchu, payllamiki upallachalla munasqanchikta ruwachkan nispapas, bueno, puede pasar cualquier cosa kay política ukuqa. Qullqillapaq wawqilla, total corrupción, pim chay corrompin chay qullqisapakuna ya chay millonarios chay llapa qurinchik qullqinchik llapa riquezanchikkuna lamar quchapi kaqpas allpapi kaqpas allpa ukupi kaqkunapas chaykuna apakuqkunam riki chay corrupcionta apamun wawqichallaykuna panchallaykuna. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna, aquí está también el congresista por Ayacucho, aunque mana sutin manañam kay Alex Flores, porque casi no hace nada, aunque claro, pues sapallankuqa manataq atichankutaqchu riki, chaymantaña conscienteykusunchik, paypas nichkanña vacancia y cárcel para Boluarte nispa Alex Flores ña riki publicaykaramunña, ña nichkanña riki, kunanmi susiqa riki qhariasunchik chaqay comisión riki ña aprobaykunkuña, plenopi ñuqayku parlachaykusaqku nispa riki wawqillayku por incapacidad moral y por salud ética, chaynata nichkan, iskay delitotan churaykunpas, por salud ética, o sea, llullawan operachikusqanmanta y chayñataq riki moral porque mana allin rurasqanmanta ya. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asunto, a ver kaymanta kachkanraqchu kaypi, ajá. Chayman Arana, Arana, actual premier, actual premier, pay ima nintaq kaymanta kay comisión fiscalizacionpi kay mama Boluarte vaca o sea harqunankumanta ima nintaq chay vacancia ruwanankumanta. Chayta kasukachanchik, es un informe nomás, chayqa yanqa pasakunqachuqa, ñam chayqa karqaña, no pasa nada nichkan wawqillaykuna panichallaykuna, mana chay informeta kasukachachkanchu, chayqa ña conferenciatapas ruwarunña kamas kay vacanciata ruwasunchik Boluartita nispa niykuptin kamas paypas lluqsirispa riki menosyachin, manam chayqa un informe, pues una recomendación, no pasa nada nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu kay mama Boluarte risqa ñachusmi, creo que esto puede ser un imaninkun kayta kaynakuna pasakuptin podría ser un algo, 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 no sé qué algo, pero algo wawqillaykuna pallaykuna, porque risqa riki kay mama Boluarte wak Talara nisqanta wak norte lawta riki, chay Talarapi riki kunan chaypi pasearamusaq, puriramusaq, llaqtata riqsiramusaq nispa chayman risqa. Pero imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna chay nichkani podría pasar algo, algo, como que algo, kunallan rimamusaykichik, kaychataraq qawachaykusunchik, kaypim riki kayna pasakurun riki, justamente yaqa 200 policiakunata pusakuykuspas risqa riki cuidachikunanpaq, kay mama Boluarteq policiallawan cuidachikuchka, acaso popularidad ninqa llaqtawanchu, llaqtaqa riki chiqninmi maypipas chaypipas, llapa runakunapas huk iskay chay cargopi kaqkunallamiki suyachanku naspa taqllapayanku riki chay mama Boluarteq kusikun, aquí está nispa riki, pero imataq pasakurun, ahí vamos a ver, kaqay Boluarte, aja, kutichaykachisun, kutichaykachisunchik, qhawaychik kay moto hamuchkan, kayta hamuchkan, y kay huk motopas hamuchkan, ¡pam! Chocaron chay napa chay mama Boluartepa chay comitivan ñawpaqninpi motokuna puytikurun y podría significar la caída de mama Boluarte, wawqillaykuna panchallaykuna. Kay colegio manchu maymaya kay rirqapas y kamas chaypi chay motokuna chocarusqa kay kamas pasaykachichkanku carronta mama Boluartepata, kutichaykachisunchik, aquí está. Aquí está moto está pasando, pasando, moto kayta qispiykamun. ¡Pum! Kamas, kamas, wawqillaykuna pallaykuna, moto carrokunaq kaylawchan muychaykuspaña yaykuchaykunku, Podría significar la caída de mama Boluarte. Podría ser, como no. Ya, bien, wawqillaykuna pallaykuna, está candente kay willakuy, está candente. Más rimari wawqillaykuna panichallaykuna. Kay congreso, congreso yanqakunata ruranku, huk parteqa rabianapaq hina. Kunan imataña pinsachkanku chay punta Guardia Civil, PIP, GIN, Guardia Republicana chayta kutiykachisunchik nispa. Hinatinqa chaywan kay Policía Nacional Perú chaychik chinkanqa rikaw. Ah, porque Guardia Republicana, Limapi, capitalpi, gobiernopa makinpi, Guardia Civil exclusivamente chakrapaq rikaw, por ejemplo, comisaría Vinchos, comisaría kay Huamangapi rikara iskaynin rikaw. Y GEIN, GEIN es simplemente AMPIP, PIP pasado, PIPS, Policía de Investigación del Perú. Ah, chaypas karqa riki sapaq destacamento, PIP y GEIN, GEIN riki sapaq, especialmente Mama Boluarte chay muyuriqninpi kaqkuna, parte investigación y Guardia Republicana. Chayta kutiykachisun, chayri puntata chay karqa, quizás jovenkuna, sipaskuna mana riki yachankichikchu, siempre habrá habido Policía Nacional, pero Policía Nacional Perutaqa riki chay tayta Alberto Fujimori riki chinkarachirqa kay llapa institucionkunata como Guardia Civil, PIP, GEIN, Guardia Republicana. Justamente chay GEIN miki chay na riki chay Gonzalo, chay Gonzalo presidente nisqanku chay terruco, payta riki watucharurqa mama mejor dicho kay tayta Fujimori, ñuqa mama Keiko nichkasqaniña, kaw mama Keiko pas riki chaypiq karqa primera dama miki kay mama Keiko. Alberto Fujimori presidente kachkaptin mama Keiko primera dama kachkaspan riki pasakusqaku wak norteta playaman bañakuq vacacionman rikaw, chaykama kay GEIN riki chay Gonzalota hapirusqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymantami chay rabiamanta wichqarun kay Guardia Civil, PIP, GEIN, Guardia Republicana nisqan hinaspa riki kichaykurun Policía Nacional, pero kunanmantam solamente kanqa Policía Nacional Perú, nada más, ya no va a haber más ya. Entonces, kunanñataq kay Congreso nichkan chayta ya kutiykachisunchik nispa. Bueno, investigación chiki ruwana kanman, aunque Guardia Civil, Guardia Republicana, imapitaq diferencia ambos. Chaqa nichkanchik, pequeña diferencia, Guardia Civil llaqta runapaq, kayna protestakuna kan, imakunapas kan, Guardia Republicana tipo pues tipo militar, pero más riki kay parte nisunchik kay parte estatal, bueno, chay parte rikaw. Mientras policía, PIP es Policía de Investigaciones, GEIN también pues, es un destacamento, ¿no? Chaykuna chay diferencia kanman wawqillaykuna pallaykuna. Y hina chay cargonwanchu imaynata, bueno, bueno, no sé, mayqin ya allin kanman o chaywanchu kanmanpas kay llapa actual corrupción kay Policía Nacional Perúpi chinkachi, ¿ya? Quizás kay reorganización de la policía kanman riki, kay Guardia Civil, Guardia Republicana chay kichaywan manaña policía sutiwanñachu. Atin chaynapi riki chay reorganización kanman porque Policía Nacional Perú total corrupción pues wawqillaykuna pallaykuna. Total corrupción, chaqaya pasaq programakunapi rimanchik ña Punopi comisariamanta lluqsinku asaltaq. Llapa chay terna rinku asaltaq. Kaqaya kay nallapirqa kay nisunchik kay Huancayuman rina chay comisariapi uywakusqaku asaltantita. Y carrontapas chay qipanpirqa comisaria qipanpirqa churaykuspa chay comisariapi puñuchikusqaku uywakusqa. Hotel había sido la comisaría, pues wawqillakuna pallaykuna. Y rimasunchik norte lawmanta igual Arequipa lawmanta general se qullqita cobrakun, general se jefe de asaltantes, policías, asaltantes, policías wañuchi. Entonces quizás podría solucionarse reorganización de la Policía Nacional Perú kay puntaman kay imam kaqman kutiykachiypi rikaw, porque kay Guardia Civil Republicana chaykunaqa puntamanta una wata riki funcionarqa chay Alberto Fujimori miki chay wichqaruq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, más rimari kakuchkan achkaraq willakuykuna, a veces corrichallasunchik, corrichallasunchik. Chayñataq riki kay Ayacucho periki chaqaya tariykullanku wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Simeón Miguel Vargas paypa ayachallanta, payta riki wañuchisqaku kay 25 de julio de 1986. chay conflicto armado, chay violencia sociopolítica nisqan watapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay 1986 watapi kay base militar Tambo paykuna riki lluqsirqaku hinaspa riki kay provincia Lamar nisqan chaypi riki tarikullachkan kay llaqta y wañurachillanmanku karqa kay tayta Simeón Miguel Vargas nisqanta. Chaysi kay Fiscalía de Derechos Humanos de Ayacucho riki maskaykullanku hinaspa riki aspisqaku yuyaqninkunachi karqa riki kaypim pampasqa kachkan nispa y chay hurquykaramunku kaqlla riki chay tullchankunata investiganankupaq paychu manachu, ciertochu manachu y tukuy chay ruwanankupaq wawqillaykuna panichallaykuna. Chay fichapi pitaq wañurachinman karqa militarkunas wawqillaykuna pallaykuna paysi yachanman kasqa riki kay anexo Chuqitaqlli nisqanpi maylaw chay anexo Chuqitaqlli chaypis yachanman kasqa hinas chaymanta riki deteneramusqaku hinaspa riki tapupayasqaku maqa maqa rispa hinaspa chaypi riki wañurachinmanku karqa riki wawqillaykuna pallaykuna llapa runapa ñawpaqninpi mana privadamente. Entonces claro chaynaqa riqsirqaku riki llapa runapa ñawpaqninpi napi uyanpi ñawpaqninpi qhasqunpi iskay balata kachaykusqaku chaywansi wañukullanman kasqa hinaspa riki pamparurqaku kunan chayta riki kaqlla maskaykullanku hinaspa riki hurquykullanku ayanta riki wawqillaykuna pallaykuna como públicamente o sea llapa runapa ñawpaqninpi chayta ruwarqaku hinatin kachkan riki riqsiqninkuna paisanukuna ayllukunapas wawqillaykuna pallaykuna y chaynapi riki facilta tariykullarqaku atuqpi kutin kaychapipunim kachkan niptinku chaykamas maskaykullarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Según willakusqankum hina ayllukuna riki chayta ruwaruspan policiakunaq pasakurqa hinata riki ayllukunaña pampanakurqaku wawqillaykuna pallaykuna aspa chaypi yachaqkuna claro entonces paykuna yachaspanku willarqaku maypi pampasqa kasqantapas riki yachasqanchik hina kunan kay congresopas aprobaykamun ley de amnistía militarkunapaq policiakunapaq hasta ronderokunapaqpas nispa riki ronderokunapas kunan kusisqaña kachkan mana ronderokunachu sino kay comités de autodefensa este comité de autodefensakunatapas chay pampachakuyta riki kay ley de amnistía nisqanwan quykaramun paykunapas kusisqaña kachkanku riki ya no vamos a ser acusados nichkankuña chay comités de autodefensakunapas comités de autodefensa, así que por eso yo no tengo tanto afines a los comités de autodefensa, a pesar de que tenemos nuestro carnet de comité de autodefensa, no pues kachkan en carnet porque también esas fechas se ha participado en la pacificación, ¿no? Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kay pasakuchkan riki mientras kay congresoñataq mana riki chay huchankumanta pagananta munachkanchu, pero ayakunañataq kikillanku rikurimuchkan hinaspa justiciata riki mañakullachkan wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chayñataq riki kay partidos políticos nisqanmanta riki wawqillaykuna paykuna actualmente kay partidos políticos riki kachkan congreso ukupi yaqa chunka partidos políticos chay chunka partido políticos kunan rakinakuykunqaku 8 millones de soles nisqanta wawqillaykuna pallaykuna para financiamiento público directo mallay mama chay qullqita ganachakuykunqaku riki Congresoman runankunata churasqanmanta como Fuerza Popular, Perú Libre, Avanza País, Renovación, llapachanku riki kay 8 millones nisqanta aypunakunqaku wawqillaykuna panchallaykuna negociomiki chay partidoyuq kaypa rikaw. Entonces ya chaqay niykaramuña Oficina Nacional Procesos Electorales ONPE chunka partidokunam riki kay congresoman apaykurqa representantes nisqanta kay elecciones generales 2021 watapi. Entonces ñas kachkanña kay resolución jefatural número 92 2025 Jurado Nacional de Elecciones nisqan y chaypi nichkan riki kay financiamiento público kanan riki según ley de organización políticas, según ley de organización políticas paykunaman qullqi quna kachkan chaysi riki tupachkan exactamente 7 millones 798 mil 1.64 soles. Chayta aypunakunqaku chunka agrupaciones políticas o partidos políticos wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki, bueno, kay qullqita qun riki watapi iskaytachusmi aw kay kay qullqitaqa chaskinqaku simplemente julio a diciembre, como julio killa hamuchkanña, o sea, por adelantado. Julio a diciembre sus 7 millones, enero a junio otros 7 millones, chayna watapi haykatataq, a ver, son casi 16 o 15 millones, más de 15 millones watapi chaskikunku kay partidos políticos, ¿ah? Haykataña chaskirunku, a ver, 2021 son 8 millones hasta 22, son 16 millones, de 22 a 23 otros 16 millones, son 32 millones, son casi 64 millones taño wawqillaykuna pallaykuna mallay mama kay mastarqa maschataña chayna qullqita chaskikunqaku rikaw. Entonces kaypi exactamente niwachkanchikña haykata sapa partido chaskichaykunqa qullqichata. Perú Libre 1.073.639,61 céntimos. Fuerza Popular 957.530,59 céntimos. Renovación Popular 843.268,72 céntimos. Acción Popular 825.571,60 céntimos. Alianza para el Progreso de Acuña a 741.414,23 céntimos. Avanza País y Integración Social a 741.170,77 céntimos. Juntos por el Perú 687.321,48 céntimos. Somos Perú 661.153,18 céntimos. Podemos 644.211,68 céntimos. Partido Morado, Morado Parricao 620.000, a más de medio millón, ¿ah? 620.759,78 centavos. Kay partidukunam riki qullqichata chaskichakuykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, solamente kay suqta killamanta, kay julio a diciembre, como ña julio killa hamuchkanña, kay resolución ña lluqsiykamunña por adelantado. Entonces ya qullqinkupas chaypiña kachkan, chay qullqipa hawanpi rikakun kay partidos políticos. ¿A quién no? Pues quién no le gustaría vivir chaychi kay partido político forma periki aguanakunku yanqaña kunanqa 43 kakuchkan y hasta kay elecciones regionales nisqankamaqa 50kama hayparunqa rikaw kay elecciones generales pallan 43 partidokuna kachkan y chaymanta riki 34 o suqtanchu kachkan riki partidos fujimoristas wawqillaykuna pallaykuna fujimoristakuna tantolla y tanto partidota riki ruwakuykunku. Entonces wawqillaykuna pallaykuna imaynanpis chayta chay qullqita chaskinku porque congresoman apaykurqaku riki pim achka runayuq karqa Perú Libremiki hinaptin chaymi paykuna más de 1 millón chaskichkanku. Pero kunanqa haykallañataq runan kachkan aschallañamiki 11llaña. Pero manan chayta qawankuñachu, sino chay qallaykuyllanpi yuparunku y chay qullqillata chaskikunku hasta tukunankukama. Porque kachkan riki huk partidokunapas, Partido Socialista, no sé, ima mana partidochu, sino bancada, bancada sutiwanña. Achka bancadakunañam kachkan kay congresopi rikaw, incluso wakiq bancadakunapas sutintaqa ni yuyaniñachu. Incluso hay bancada socialista, bancada democrática, encima sutikunachik, ahí está magisterial. Paykunaqa mana chaskinqachu. Chay magisterialkuna ima partidowan tiyaykurqa Perú Librewan rikaw. Y paykunapa sutinwan hinalla chaskikunqaku wawqillaykuna pallaykuna Perú Libre, aw. Aunque ripukunkuña, lluqsikurunkuña igual chaskinqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq riki nichkan kay ONPES wawqillaykuna pallaykuna depositan riki kay cuenta bancaria nisqanpi cada killa, sapa killa paykunaqa chaskichakunku chay qullqichankuta mana pisiyta, chaypaqsi riki paykunapa kan representante legal y su tesorero. Chay representante legal tesorero chay qullqitaqa chaskin, fujimorismomanta riki mama Keiko riki, tesorero kunan mayqin tesorero kachkan riki, igual kay Perú Libremanta pitaq chaskinqa, pim kachkarqa nachusmi, Waldemar Cerronchusmi kunan kachkan, hukñachu kanpas, a ver, estamos desactualizados, mil disculpas. Entonces ya paykuna chaskinqaku riki wawqillaykuna pallaykuna chay qullqita, sapa killas chaskinkupas, y de acuerdo riki paykuna inscribisqa kasqaku riki registro de organizaciones políticas, registro de organizaciones políticas kay kachkan riki Jurado Nacional de Elecciones ukupi riki, chaypim riki pim representante legal, pim secretario, chay riki sutinchasqa kachkan, habría que volver a revisar chay organizaciones políticas nisqanta. Chayna kachkan wawqichallaykuna panichallaykuna kay asuntopa riki. Bien, dejachaykusunchik kay kay wiraquchakunamanta chay qullqita chaskichakuchkanku paykuna, hinaspan kunanqa, a ver kaypi ima nichkantaq, manam kay sapana. Entonces, de Vizcarra, Vizcarra, primero vamos a Vizcarra, aquí está Vizcarra. Vizcarra imanintaq wawqillaykuna pallaykuna llumpayta riki chay narunku riki inhabilitación nisqanta ruwarunku riki kuti kutirispa ni ni congresista kanantapas dejarunkuchu wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Vizcarrata. Chaysi kunanqa presentakunqa riki yapatawan riki tercera vez, kimsa kutitaña kunan kaqlla inhabilitarunku riki. Por tres veces inhabilitado Vizcarra por venganza política riki, mana Vizcarrata defendispachu wawqillaykuna pallaykuna, sino kaypi chay rurayninkuta qawanchik riki, porque ven payta vengachkanku imaynanpi chay congreso wichqarusqanmantami wawqillaykuna chiqnillanku riki, pobrellata, chaynamanta niykusunchik riki, pobrellata. Kunan paysi presentakunqa wawqillaykuna pallaykuna kay Comisión Interamericana de Derechos Humanos nisqanman, chayman se presentakunqa, chaynata nin riki Alejandro Salas, abogado de tayta Vizcarra. Imaynanpita llumpay chay inhabilitación mana dejankuchu kay eleccionespi participananta, kunan hamuchkanña kay elecciones 26, chaypi riki pay candidatiachkan porque partido político kanña y mana riki dejachkankuchu y por lo tanto kunan presentakuchkan como plan B kay Comisión Interamericana de Derechos Humanos chayman presentakuyta, pero yachanchikña riqsinchikña kunan actual congresota, actual equipota mana kasuchkankuchu riki Comisión Interamericana chaykunatapas kasuchkankuñachuma. Entonces aunque comisión niykaramunqa participachiychik ya imapaq inhabilitankichik igual payqa paytaq mana kasunqakuchu uywachataqchum Jurado Nacional de Elecciones niykurunqapas, bueno, kasuchaykusunchik ya nispapas chaychi kay Vizcarra riki como presentakuchkan kay como Corte Interamericanamanña, hinaspan riki purichkan riki llaqtan llaqtan riki ñuqam candidatoykichik kani, presidentekichik kasaq, yachasqaykichik congresota wichqaruni nispa riki. Entonces quizás puede tener votitos, pues no, por ahícito. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna kunan kay actuales congresistas llaqtata riki tukuyta niwarqanchik, urqukunamantaqa kaspikunawan rumikunawanmi hamunku kay Limaman hinaspam chaqwawanchik nispakuna rimarqaku chay 2022, 2023 chay watapi chay protestapi, principalmente kay 2023 watapi riki, como chay Montoya riki, kunanqa mana chayllachu llaqta runata nirqa chay Montoya chay llapa runaqa alfata mikun nispa riki, ñuqaykuñataqmi mikuniku puro caviar nispa riki, congresistakuna congresista kasqanraykus paykuna allin mikuychallata mikun, ñuqanchikñataqsi llaqta runa kasqanchikrayku alfata mikunchik. Kunanqa alfa mikuqkunaman alfa mikupakuq bajachkanña chay Montoyapas igual kay Patricia Chirinos paypas llaqtan llaqtan richkan, igual kay Cabero llaqtan llaqtan richkan, ñuqaman votawaychik, llaqtatam ñuqaq kunan congresoman defendemuchkani, hinalla defendemunaypaq nispa wawqillaykuna, hina chaskichkankuraqchu limeño upakuna kayna runakunata, no sé. a veces runapaqpas rabianchikyá, runa masinchikpaqpas mana cuenta qukuqyá runakuna kanchik, chaynata nisunchik. Nos involucramos todos también, pues wawqillaykuna pallaykuna, mana umanpi ñutquyuq runakuna purichkanku, y mana umanpi ñutquyuq runakuna votanqaku paykunapaq rikaw. Patricia Chirinos yachanchik imam vidan kasqan sapa punchaw tayta Castillo Palaciopi tiyaptinqa vacancia, vacancia, vacanciallatañam payqa rimakuq tuta punchaw wawqillaykuna hasta musquyninpipas, igualito Cavero, igualito Montoya. Y kunanñataq ya llaqtan llaqtan richkan, palaciopi kaspaqa ima ninkutaq paykuna, nosotros somos representantes del pueblo, llaqtaqa manam kaypiqa voznin voton kanchu, ñuqallaykum votaniku nispataq. Y kunanñataq votachaykuwayá, votachaykuway comadrito, compadrito, paisanito nispa llaqtan llaqtan correkachachkanku wawqillaykuna panillaykuna votota maskaspa. Chaymi kay Huamangapi chay reeleccionwan hamunqaku kaqnin hinaptinqa qhariyaruna wawqillaykuna pallaykuna qhariyaruna. Aka kayman hamunqaku chay reelección wawqillaykuna pallaykuna ñuqallaymantaqa aguantanichu hay qamkuna aguantankichikchu. Bien. Chaynaqa wawqichallaykuna paychallaykuna horapas chayarqamunña kachkarqaraq achkaraq rimacharinanchikpaq. Kay noticias internacionales nisqanmantas wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos mandaykuchkanña ejércitonta kay Irán atacanankupaq, chaypim nichkan guerrachusmi mismirirunqa nispa declarayku nichkaraku declaraykunñas kayta tayta Trump guerrata Iranta nispa mallay mama timpurusunpas wawqillaykuna pallaykuna porque chay bombas nucleares nisqankuna kakuchkan paykunapaqa y chay waspiyninqa huklla tuqyaruchun waspiyninqa riki hasta ñuqanchikmanpas chayamuwasunsi. Chay bombas nucleares nisqankunaqa riki llumpayta dañakun kay celulachanchikta riki chay rayoskuna riki ima rayoskunaña chay hamukunpas chay bombas nuclearpi chaykuna riki dañan wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chay kachkan chaymanta rimachkasunchik kay sabadota, sábado kay noticias internacionales nisqanpi, porque mana chayta dejachaykuyta munarqanichu porque cualquier momento dice un guerra qallaykunña en realidad guerra hina atacanakuchkanku. Hunata Israel también waqarachinña auxiliota mañakurun hinaptinmi kunan Trumpñataq ya vamos a declarar la guerra, cualquier momento vamos a matar a su presidente. Irantañataqmi destruisunchik paqwaychata niykaramunña, pero sayapakuqninkuna nichkan Pakistán, Irán, Irak, mana Irak, Iranchu, Irán, Irak iskaymiki. Irantamiki chay guerrawan atakachkan. Irakñataq vecinon llaqta, payñataq defendiyta munachkan, igual Pakistán, igual Turquía, igual China, uff, wawqillaykuna paykuna. Cualquier momento chay guerra mismirirunqa riki wawqichalay pancha. Bueno, tukupachaykusunchik wawqillaykuna paykuna tukupachaykusunchik.